ကျောက်ခေါက်စီရီတော်မြတ်တွင်ရန်ကုန်နှင့်ဒေသကြီးဆိုရဖွဲ့ကကြီးမှုကျင်းပပြုလိုအပ်သည့်ကဆုံလာပြီဗုဒ္ဓနေ့အခါသမယသရုတ်ထအကျင့်အတ္တမဇ္ဇမဟာပဌာန်ရုပ်ဖတ်ပူဇော်ပွဲဖွင့်ပွဲခန္ဓာစတဲ့ဆောင်ရွက်တော်မှာဖြစ်ပါတယ်စီရီတော်ဂောဘကအဖွဲ့လူကြီးမြတ်များကဆရာတော်တန်ဃာတော်အရှင်သူမြတ်တို့အားအခမ်းအနားကျင်းပသည့်ဓမ္မယုံတော်၏အတွင်သို့ ဆရာတော်ဘုရားကြီးဥဆောင်၍တန်ခါဖွဲ့စည်းစင်စစ်မှဆရာတော်တန်ခါတော်ရှင်ပညာကြီးများစီရီတော်ဂောဘကဖွဲ့၏ဩဝါဒစရိယဆရာတော်ဘုရားကြီးများပဋ္ဌာန်းရုပ်ဖတ်ပူဇော်ကြမဲ့ဘာနကတန်ခါတော်အရှင်သူမြတ်တို့အားစီရီတော်ယင်ပြေမှာလက်ရာဤပိုက်၍ပင့်ဆောင်လာပြီဖြစ်ပါတယ်ရောက်ရှိနေကြတဲ့
ဘုရားဘာသာဝင်တော်ရှင်များအနေဖြင့်ဆရာတော်တန်ခါတော်ရှင်သူမြတ်တို့အားလက်အုပ်ချီကယုတိစွာဖြင့်အင်းစလီပနာမဂါရဝပြည့်၍ခယူးကျိုကုစုတော်မင်္ဂလာများရယူနိုင်ကြပါယံကျိုတင်နှိုးစော်ပန်ကြအပါလေယနေ့ကထုံလာပြီဘုရားနေ့အခါသမယမှာရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးဆိုရပွဲကကြီးမှုကျင်းပပြုလုပ်ဝသည့်သရုတ်ထအကျေ တကုတ်ကြီးမှထင်ရှားသောဖရာစီရီကုစုရုံးနှင့်ခုနှစ်ဆူမြောက်သောဖရာရှင်ဆန္ဒရှင်ကြိုက်ခေါစီရီတော်မြတ်ကြီးတွင်အတ္တမစဲမဟာပဋ္ဌာန်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပွဲဖွင့်ပွဲခန္ဓာဖြစ်ပါလေနိုင်ငံတော်သံဃာမဟာနိုင်ကဆရာတော်ဖရာကြီးမြတ်ဦးဆောင်၍သံဃာဖွဲ့စည်းစစ်စစ်မှသံဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့ပဋ္ဌာနဘန္ဒကသံဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့သည်ယခုအခါဓမ္မသနနေရာစီသို့ကြွားရောက်နေရာယူတ
ယုတ်တိဥခိုက်ပူဇော်တိုက်ပါတော့ဆရာတော်တန်ဃာတော်အရှင်သူမြတ်တို့ဖေဟာယနေ့1380ခုနှစ်ကဆုံလာပြီဗုဒ္ဓနေ့အခါသမယမှာရှေးဟောင်းသမိုင်းဝင်ဆန်တော်ရှင်တိုက်ခေါက်စီတီတော်မြတ်ကြီးတွင်ရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးအစိုးရဖွဲ့ကကြီးမှုကျင့်ပပြုလုပ်ပူဇော်အပ်တော်၅ရက်တိုင်တိုင်ကျင့်ပပြုလုပ်မိသရုတ်ထအကျဉ်အတံပဇဲမဟာပဋ္ဌာန်းကျမ်းမြတ်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပွဲအခမ်းအနားဖြစ်ပါれဗျာအခမ်းအနားအစီအစဉ်များကိုဖတ်ကြားလျှောက်ထားခွင့်ပြုတော်မူပါဗျာအစီအစဉ်1နမောတတ္တ3ချိန်ရွတ်စိုးဘုရားကတော်၏ခန္ဓာဖွင့်လက်ချင်းအစီအစဉ်2ကြွရောက်လာကြသောပိဋကအပေါင်းသူတော်ကောင်းအလုံးတို့ကကဆုံလားပြီဗုဒ္ဓံဤခါသမယမှာနိုင်ငံတော်တန်ခါမဟာနာယကအဖွဲ့ဝင်ကြိုက်ထူစီရတော်ဗဒ္ဒန္တအာဇာရမထေမြတ်ဓမ္မ၉ပါးသီလခံယူဆောက်တည်ရင်အစီအစဉ်၃ဆရာတော်တန်ခါတော်ရှင်သူမြတ်များရွတ်ပွားတရဇေချင်းမြင့်တော်မူအပ်သောမ
เมตตาโตสะฉีโตปริเตยะรอเมญนายูจีญูจินซีเซนลียางกุนะดิตายีโซยะภွေวุนิจุอุภุเมติงกาตาธนายีสัญญามะหยอดทาจินอะซีเซนกาสิริโรกอปกะภွေอยู่ออวาระสิริยะเสียรออะกะมหาคันธวาสกะปันฑิตะปัตตันตะกุมาระไตหวนซองเสียรอพะยาวิโตฑารามะจอง ชั้นมีตายาอิเสียรอရှင်ตุญญัตถัมมะဩဝါရကထာနာယူကြည်ညိုခြင်းအစီအစဉ်6တန်ဃာရောရှင်သူမြတ်တို့အားလူပွဲဟုထုပစ္စည်းများဆက်ကလူတန်းခြင်းအစီအစဉ်9အရှိချောင်းတိုက်เสียรอဥဒေဇဝန္တကဖျားပင်ဂါထာရောဖြင့်မြတ်စွာဘုရားအားဖတ်ကြားပူဇော်ခြင်းအစီအစဉ်10တိရိမင်္ဂလာချောင်းတိုက်เสียรอကဝန်းကျင်ရှိရာမြင့်အပ်မမြင့်အပ်နှစ်ရာများစွာနတ်တွေဝါရုအား ဖိတ်ကြအတော်ဒေဝနိမန္တနဂါထာတော်ကိုဖတ်ကြခြင်းအစီအစဉ်ကိုအောင်ဆက်ကြကြောင်းဆရာတော်ဗဒ္ဒန္တဣန္ဒြိယရှင်မြတ်ကပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်တော်မူကြပါရန်တိုက်တွန်းနှုတ်တော်အပ်သည့်အုံရောဇနဂါထာတော်ကိုဖတ်ကြခြင်းအစီအစဉ်30တန်ဃာတော်ရှင်သူမြတ်များနှင့်ဘိသအာလုံးတို့ကပဋ္ဌာန်းပိစယုတ်ဒေသပါဠိကိုတံပြန်သုံးချိန်ရွတ်စွာပူဇော်၍အလှဲ့ကြဘာနကအရှင်မြတ်က ပထမစတင်ပူဇော်ခြင်းဖြင့်အခန္ဓာပြီးမြောက်ခြင်းဖြစ်ပါれဖုရားယခုကအခန္ဓာစတင်ဖွင့်လည်နိုင်ပါရန်အတွက်တန်ဃာတော်ရှင်များပေါင်းနှင့်ဘိသအားလုံးတို့ကနမောတတ္တသုံးချိန်ရွတ်စွာဖုရားကတော်၍အခန္ဓာဖွင့်လည်ပြီးတော်မူကြပါယံယုတိလေးမြတ်စွာပัญจာလျှောက်ထားအပ်ပါသည်ဖုရားနမောတတ္တဘဂဝတ္တောအရဟတော ธัมมาตัมพุทธัตตะนะโมตัตตะภะคะวะโตอะระหะโตธัมมาตัมพุทธัตตะนะโมตัตตะภะคะวะโตอะระหะโตธัมมาตัมพุทธัตตะสีเซยะ ပိဋကမြာကနိုင်ငံတော်တန်ခါမဟာနိုင်ကအဖွဲ့ဝင်ကြိုက်ထူဇေယျတော်ဖျားထာပါကိုဘသီလခံယူဆောက်တည်ကြမှာဖြစ်ပါလေဇေယျတော်ရှင်မြတ်ဖျားကိုဘသီလချင်းမြင့်ပြီးတော်မူပါရန်ခြေတော်ဆုံးဥခါ၍ယောသိစွာရှောက်ထားအပ်ပါသည်ဖျားပိဋကပေါင်းသူတော်ကောင်းအလုံးတို့ကလည်းဩကာတပနာမဖြင့်ညီညာဖျားဖျားရှိခိုးကြောကြပါကုန်စုခမညာဩကာတ ဩကာတဩကာတဩကာတအာယကဝစီကမနောကသဗ္ဗထောတာခသိန်းသောအပြစ်တို့ကိုကြောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငါပထမဒုတိယတတိယတကြိမ်နှစ်ကြိမ်သုံးကြိမ်မြောက်အောင်ဖရာယရဏတရားယရဏ တံဃာယရဏယရဏမြတ်သုံးပါးရုကိုအယုအတိအလေးအမြတ်လက်စုံမိုး၍ရှိခိုးပူဇော်ပုမျောမှန်သောကရောပါဤအရှင်ဘုရားဗုဒ္ဓလောကေသမုပ္ပန္နောဟိတာယသဗ္ဗပါဏိနံဓမ္မောလောကေသမုပ္ပန္နောဟိတာယသဗ္ဗပါဏိနံ သံဃောလောကေသမုပ္ပန္နောဟိတာယသဗ္ဗပါဏိနံဘုဒ္ဓအရဟံအစဘဂဝါဆုံးရှိသောကိုးပါးသောဂုဏ်တော်နှင့်ပြည့်စုံသောမူသောမြတ်စွာဘုရားသည်လောကေတတ္တလောကသင်္ကာရလောက ဩကာသလောကသုံးပါးတွင်၌မိတင်းနေတိုင်းကြကုန်သောသဗ္ဗပါဏိနံလူနဗျမသတ္တဝါတို့၏ဟိတယအစီအပွားလုံးကသမုပ္ပန္နောပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါ်၍လာခဲ့ပြီ။ဓမ္မော မလေးတံဖိုလေးတံနိဗ္ဗာန်ပြည့်စွာသောဆေဝသောတရားတော်မြတ်ပေါင်းသည်
Loki tada loka tingara loka okada loka uswada loka tuma tunai Mite nirainya gonda tavapani nam Luna bhyama tada wawiniyaru I Hitaya asi abhwalunga Tamupano puentum po bhavila gevivi Tango megadan liyao Pladan liyao nindekwa Tamudi tangara shindimyadu di Loki tada loka tingara loka Okada loka uswada loka tumaru yatwenai Tavapani nam luna bhyama Tadawa viniyadu I Hidaya asi abhwa lunga Tamupano puentum po bhavila gevivi Ito tada loka tingara loka okada loka yatuma dvema Luna bhyama tada vavuniyaru yasunga Asi palunga puentum po bhavila to Phya yirana diya yirana tanga yirana Yerana miya tuma bhanu a Ayu adi aliya miya lao mu yue shiku buza Humyo man shio karoya to takiza karawa panaka tukudukan sirena Lupa vodo susurukwa saka lutan latan pido dana kutukan sirena Tunglo kato dhamya swabhya hoja dhamu Dhamma tiya tithana romya gunaka mata latan pido dhamma tuena kutukan sirena Isirana bhya bhya bhaunya Ate shi jin Sin la jin Chanda ji jin Kunwa ji jin Nyambinya ji jin Sa shi to Kaunyu chanda Chati mingla dunne Bhova satay satay Ati ati pizu Nyabhi layin Yukhulu Miaswa bhya Yitantara roji Ne chuntu yadi khamyu Sontu yadi bhamyu ma Tadana yikwen chung la leyen lu ade niyama Kudavun kolotu yinalung baika Tadana yiku abhi nanyada tadana bhi jikerui Tadana bhi bhokurui Tadana bhi amyugonta amyugonta miri pijaya ayui Sonsonto bhuvanai Ma'uya manaya matiya bhyato nipangu Lo ato sutu paramitune Yalue yalue miyama piyulue nanyavasi dari Ahambandi Tidrani nadha Nauenga dhammanangetam Upodra dhilam Tamari yami Namo Tathā Bhagavato Arahato Dhammaṃ Sambuddhassa Pudandranangisami, Dhamandranangisami, Tangandranangisami. Dudiyami Pudandranangisami, Dudiyami Dhamandranangisami, Dudiyami Tangandranangisami.
Tadiyami Buddham Dharanangi Sāmi Tadiyami Dhammam Dharanangi Sāmi Tadiyami Dhangam Dharanangi Sāmi Idranaganami Buddham Banadi Bada Uramni Dekarandhwari Yami Adena Dana Uramni Dekarandhwari Yami Kamidu Mezazara Uramni Dekarandhwari Yami Mudavada Uramni Dekarandhwari Yami Uramiraya Meza Bhamada Dhana Uramni Dekarandhwari Yami Vigala Bhozana Uramni Dekarandhwari Yami Nisa Gita, Vadita, Viduka, Tadena, Viramni Dekaranwari Yami, Malaganda, Vilipana, Dharana, Mandana, Vibhudana Dhana, Viramni Dekaranwari Yami, Ozadayana, Mahadayana, Viramani, Dekavaram, Namariyami, Midada Gedina, Siddhada, Tavabana Budhidu, Praedava, Viharana, Dekavaram, Namariyami, Tidrani Nadha Tinga Dhamanangana Udra Dilan Dhamman Dharugangadava Apamadi Nadhambadita Amma Pandipa Shubhaya Sizeya Prita Paunga Tangaro Shintumyamya Yopwa Dreze Chimino Muwato Medado Sa Chito Pritiyaromya Nayu Jinyuma Pshipari Siyaro Tangaro Shintumyadubhya Taman Dhamma Sayvi, Middhato Pritogulagao, Phyagong, Teyagong, Tangagongne, Yandung Dimitan, Tungkata, Bhavadu Tapa Mingla, Tungkata Rugu, Yobwadreze Chimye Biro Mujabayan, Chirozong U Kaiwi, Yudhiswa Shakta Abadi Phya. Taman Dhamma Zagawalidu, Adharagi Sandhu Devata, Tandama Muni Rasata, Dunandu Daga Mokata, Dhamma Dovena Kalo Ayyam Padanda Namo Dada Bhagavado Arahado Dhammantam Buddhata Namo Dada Bhagavado Arahado Dhammantam Buddhata Namo Dada Bhagavado Arahado Dhammantam Buddhata Yada Nupavado Yagani Vadadini Pidana Yanyi Zewa Nurong Zandora Dendiwa Mandandi Do Tukang Tupati Tukdo Zapapang Gengzi Napadati Iwa Madi Kunu Bidam Pridam Dampena Mahi Karaniya Madha Kutalina Iyanda Dhanam Bidam Bidam Minsa Tego Usu Zatu Su Zatu Weso Zata Muru Nadi Mani Tandutakosa Duvayosa Abhakeinsosa Tanlahuka Vodhi Tandindriyosa Nivakosa Abhakabho Kulidva Nanukhejo Nasakuta Masri Kinsi Yena Vinyu Pre Uvavariyong Tukino Akimino Hondu Tapantada Vondu Tukitadam Yegisi Pana Urarita Tava Tava Yava Nava Dita Tika Vaiva Mana Mesi Maradaka Nuka Dula Dita Vaiva Dita Yiva Dure Vatani Avi Dure Pura Vatamu Vendi Vatapata Dhafonu Tukita Dham
Nabro perang niko beda nadi menyeda kada sinagensi. Yayo dena brigantinya ninya menyata duga mesia. Mada yadaniya bauda mayuda ikan bauda menurake. Ewan bitaba budi tumana tambawi abri manan. Medinza tava logadmi mana tambawi abri manan. Oda adosa direinza atambada awara matambada. Deidanzi ani deino wataya no yawada dawida meido. Edan tade adediya yama meida wara mira mahu. Edenza numagama dila wada dani natambano. Kami tu niaga dan naiza duka bati abu naridi. Ini mito bagawa arhan tamanda mudo. Wisa zrena tambano duka do loka widu. Anodoro purita damatara di. Tadariwa menudana bundo bagawa. Wega do bagawa daremo. Tandiriko akaliko, ibadiko obaniko, izadam wiritaka winyuhi. Tulipano bhagavato taukatanko, usunvipano bhagavato taukatanko, nyayablipano bhagavato taukatanko, tamizupripano bhagavato taukatanko, Yari Ransa Dari Purita Yugani Ara Purita Bhukala Eta Bhagavato Taukatanko Ahuniyo Bahuniyo Jaginiyo Indrikaraniyo Anodaram Punyakitan Lokatam Embhutan Trananandamatangisa Bhikavo Tiyangwa sami tatang walo mahanto nahi tati. Tiyangdo ni meita owa minglinsa. Yosa manapo takuna tatato. Paveka ho dungtu bina akantan. Oda nupa wina wina tamindu. Tiyangdo ni meita owa minglinsa. Yosa manapo takuna tatato. Bhavegaho dundubhina akandam Dhammanubhavena vinatamindu Yanduni meita oa minglinsa Yosamana bodhakunata tato Bhavegaho dundubhina akandam Dhammanubhavena vinatamindu Bhavadu dhava minglam rekandu dhava divatam Tava Bhauta Nubhavi Nathra Dukhi Bhavandu De Bhavadu Tava Mingala Rakhandu Tava Devata Tava Dhamma Nubhavi Nathra Dukhi Bhavandu De Bhavadu Tava Mingala Rakhandu Tava Devata Tava Dhamma Nubhavi Nathra Dukhi Bhavandu De Tadu, Tadu, Tadu. Sisinya, yang guna di daji soya pue, unijo upju metinga, tadanai sayamya, shouta pi nai maya, liza zuat tempia apare. Tanimyo Shihong Tamaiwen Sanonshin Chaikov Siddhiram Yajji Nai Yangdai Dita Ji Suya Pwema Jimuye Strota Jemiao Tamase Mahabhatan Chan Yupha Puzo Pwe Pwembwe Khanadwe Yangdai Dita Ji Suya Pwe Wengjijo Dwe Roi Tadana Yi Sanya Shau Tha Lwaba Pya Thang Dongya Shisa Dukunin Kasong labi ni bodoh pun dia.
นั่งสักกูกูเนี่ยมีละเสียชีวิตหนีไปเปล่ายูดีลิมยาสวาชาวท่าอับบาดีเสียรอตั้งอารอเชนตุมยาดูเปล่าปูดามยาสวาตัดนารอมยาจีอดุนเสียจ้าตีดันไขมยาอีกูเสียนเสียชูลิมยาผิวเลยเช่นนี้จิมบาดีดัมเซมหาประชันจมยาอยู่เผ่อปูโจดีข้านาบวยดูเจ้าดอมูลาเจ้ากงโน นายงานต่างก็มานาก็ไปเสียรอพยาจีมีสันโดษเช่นใจเขาสิริรอกบกับพ่อยอวาราสิริยาเสียรอจีมีมหาประชันจำยังกูอาเย่แต่งแต่งยุบเผ่อปูโจจามีเสียรอต่างก็รอเชนตุมยาดูปองดูกูแต่สุดท้ายดีผู้มีจินยูกุญยาวตะเพียงความมีจินูกูดูดูมีสิบุความมีอยากบาดเจ้าเชื่อว่าชาวท่าอับบาดีพยา เปียร์วีรอมยาอย่างคนใดดีดาจีสู้ยาพ่อเนี่ยเพียงเสียรอตั้งอารมณ์ยาอยู่อวาระกูขันอยู่ยังกูมีอยู่ยี่ดูยี่มีนายนิวเดียบวมยาจิมบาบิลูกเขียตัดเดียจิมยาวกูดูอยู่สองยันนั่งแกบีพี่บาดีเพียช่วยกงสิริรอมยาจีอาช่วยเรื่องสูบยากระลุจีเซบุรอ งามยานารมยาเปลี่ยนเลยผิวเปลี่ยนสาวยาเช่นช่างดอกพวงเจนเนี่ยลงดอกเบี้ยช่วยดึงงานกันลูดันบีปูดาบีเด็กกันนี่ก็จะเต็มลูดีเมงลาวัวกุเลยเจ็บบาดสาวยาแขบีพี่บาดีเพียยิ่งเปลี่ยนเงี้ยบีดอนไอตีรักกูไปเลยสิโตทาวระยิ่งยิ่งยิ่งสิริดอนไอปูจอท้าชิมีเสจิบูดาโยบวารอเส้นดอนนั่นสุเนกูบวารอเดือดยาละนาเส้นบูดอ่ะงามยานารอ ที่รอบงเส้นสุดอ่ะยังกูไม่รู้ช่วยกงเสียดีตอนไหนเป็นสองปูโจแคมป์ที่ทาวระยิ่งใหญ่ธรรมะตะเป็นบ่อยกูเลยแต่ยันลีลาหน้าท้องสกุยันนี่มางายันลีลาหน้าท้องสกุยันนี่ที่ยังกูไม่รู้ปีดูยิ่งเป็นไหนงายันได้แต่เจ็บบาดสังเวชเขวบาดีเปล่าเปล่าจะไปรอมยาในงานตะวันอยู่ใจมั่นสายอยู่ในงานตะวัน เช่นห้องเพียงตัวเดียวสิ่งสังเวชเขียวแต่ยังมีดูอารมณ์เพียงกิเวสีบีอันมีบาดาตาดนาเน่ในงานเราจู่กูเอเจนส์ว่าสังเวชในสิ่งอันลุงอ่ะยังคงได้ดีตาจีด้วยสิพยาเสือกู้จุดหน่อยแต่สุดเลี้ยงอาเยสีเพียงดีจะอาเยแต่งแต่งสุดท้ายเจียมยาวแต่เมื่อมหาประชันจะมีอยู่เพื่อปูโจบวยจีกูจิมบาบิลุสังเวชเขียว ยังคู่ค้าคนในสุ่มยาพิธีใจเขาเสียดีดอนนัยยุบเผ่อปูจอมีพิบาดีเพียเสียรอดังอารอเชนตุมยาดูเพียจำยามมหาประธานเทิดนารอกูตะบิจุดาช่วยยานอปายเชนพยาเชนแต่งนัยยานดอนนัยอัตุกุมยูเชนเจนโตเตียเตียรอมีพิบีอัชาเตียรอดูเทตาลุมยิมยันจีเจคันนา ปูโมก้ามอนที่เกิดจากอภิธรรมหูดอกงดูวิเดตาเวดูโกยาสีดอกมูจาวเนี่ยพยายามจะสวดูประธานเดตนาโรโกเส้นเจนต้องแต่ดอกขาปีดีอหงยังหงดูจังปอทัลลาดอกยังจีดอกดีชนิดที่ได้สจาวราอันนันดาโกกูมิวนิเซชินิบาจังจานามาตายาบาดีเพียยังจีดอกโก นับจะมาดูกับปกติมีสิบเพียงผู้มีญาติเกิดดูทุกชนิดดีเลยชนิดใดผู้มีเดียเซ่พิบาดีเพียยังจุดรู้กูผู้มีญาติเนี่ยจะมาดูกูเสียมีญาติยังจุดรู้พิบอลายะจ้องยิ่งพิโตประธานเตียรู้กูผู้มีจุญญ์นายุโดจัดอีกด้วยประธานจูดูกูนันดาอาเสียมีญาติเจ้าเลี้ยงเนี่ยต้องยงจีจาวาดีเพีย อธุอาพิยันดีปูดาเสียอีพยาพิยันพยาดิบันดอนนี้มีชูตั้งเสียงพ่อมีดอนนี้แม่งาวาโกอามีนอมบุยพยาพิจดอนนี้เปรตบันสังดอนบุดอนนี้หุยเนรุนิมีพิจดอกระทรงลาบีปูดาเนี่ยเป็นพิบาดีพยาอีแก่ดูทูมีดอกขาดไม่ยากด้วยแต่กูจิมาพยากูจุดดอนนี้ปูจอยาด้วย คนในสุ่มยาวเพียดอสีห้องทำไมเว้ยสันโดษเช่นใจเขาเสียดีดอมยาจีอา
Jamnya petan di tanah ramnya gu puzo yado kudu hongjau. Jinu bidu lele wanda piawa di pia. Idu do jamnya mahapetan di tanah doi. Tegu senso anu do bujang lagang. Petan jamnya yupe puzo naayu jinu yado kudu si tanah do jang lagang. Tangaro simpenya doi mida do jang lagang. Petan se shidu mia alon do di. Patan Ditana Swampin, Yinjan Omiwazi Diri Patan Yangpin, Among Queen, Lin Song and Java Diri Patan Jamia, Swanta, Luampa, Kaba, Dizzy Nangwadri, who Tissa, Dayton, Puy, Tangaromia, Joy of Lado, Lubogu, Abong, Jama, Chanda Bazi, John, Sumo, Gong, Dong, the air, Payadri, Doe, Dadana, Isaya, Shouta, Lago, Nigong, Toga, Badi, Sierra, Tangaro, Shintinadu, Pia. Tadu, tadu, tadu. Sisi ya, tangaroh sih mian doa. Lupa wudu, jisi mian sakar lura ma cipari. Sihuzwa, guni jone zni ruga. Siaroh tangaroh sih mian doa. Lupa wudu, jisi mian sakar lura bija bayang liza zwa tempia apari. Selebi, yang orang di dari Yesu ya puan wenyi mian alu, lodo kudu leji mian ni. Kau buka puan wenyi luji mian, luji mian alu duga. Tangan rosin tu mian doa, lupa utuh bisi mian. Wahyun sekar luran bija bayang, liza zat tempia banja abare. Yakuka, atamase mahabran jamya yofa buzojin yi, shi u piuyan, prigan, siman ya, siman sangyue, bizi pipi parepia. Yofa buzojin zizin zaten sangyue yam chete dwe, shi uzoa. Shi jau nai ziaro, shen deza wanda, shen tu miaka, yangjiro buen peya ben kata. Shen tu miya du peya, ziriro gofaka apoyi owara zriya pshito muzo, Tain tangga wongzong, eka maha kanta wasaka bandida. Widodaya ma chami taya ijong siyaro, badanda kumara asyintu miyatama owara kata nayu jinyu yam chite edwe siyaro asyumya piya, owara chimi biro mubaya yudhi limya zwa shakta abadi piya. Tadehondu dukhi tabi priwarehi adano. Anigadu menahuntuk tahatabihi nyaditi. Tapi punamnya swadhananaramnya ji shikhanywe didam bhaze jenjunga. Amida dhamma nawadho nukarubhin chimyawye. Dhana dila bhavana dilibhin yomuyga. Mumyala swadho mabharan didanaro chemyako. Yopha buzo nayu jinti hudho.
Buddha Pujaniya, Dhamma Pujaniya, Sangha Pujaniya, Kudo Dugo, Sibu Ado, Piloja, Bedang, Dindurakang, Bangdodi. Adana Mimi I Pri Warihi Sisen Osa Honga Yampak Chan Yampari Tato Neta Deng Durakawa. Tukhi Kosei Napsiha Chiamma Chan Da Jagongdi Hondu Pshija Bhasi Gondari. Tabehi Mibhe Phabhe Dasa Jagong Long Zongong No. Nyadi Bhi Swimyo Pondo Neta Durakawa. A Nika Kosei Napa Senya Jin Mashija Gondi Hondu Pshija Bhasi Gondari. Dumana Jida Shunbya Emya Do Sinalong Shija Gondi Hontu Mocha Madhuye Shija Vasi Gondari. Tadu, Tadu, Tadu. Chikuni Dhananaro Ne Natao Ngaya Chasane Kosa Dagre Thangdong Ya Chisette Kasamlavi Bodha Ne Tempang Visa Gondubabi Elumen Chedi Mingla Shilare Chima. ยังไงเดี๋ยวจะสุยาพูดกันนี่ปีรอจิมุจิมบะปีรอลากันเลยมาบรันเดี๋ยวนั้นเราเยอะแบบผู้ชายนายูจีนดีหูด้วยคุณดูความเตรียมดูกูสิบูอาทุปีรอลากันนะนี่อันนี้อาบินเจนอันนี้อาบินจีเมสุโรจีสุโรธาเจนปะอยากคุณสุโรธาเจนมียาวเย่แต่เดิมมียาวเฮียแต่เขาสนุกจริงๆเรามีจีมา To Mabrandi Naro, Jamiago, Yuba Puzo Jin, Nayu Matajin Sa, Tadanabuku Dorugo, Sibu Atu Pulu Jaraha, She Mingo Mimiato, Jindo Ado, Komiado Sinane, Leon Yizwa, Tamigara Kawarana Kodi, Suretai, Diane, Leon Yido, Sonsha Muku, Pilu Red Dreja, Una, Dandi Daju, Nijoga Shoutaja Dema. Tadi bila alam biri, yani kinci bu dua, amu bahasa dalam aku le samsung naib bu dua, kule chanda, sila chama zapin, niado loka cuci bar, loko dra cuci bar itu, debu juga naib bu sura, di lo cima mimnya de, juga di ne, saunya de, buat jipsi de dua jauh, boiro, dalam aku be kalau be alam be, ni tau ayah wanya pula baca, perikan ni apa sih? โยชาบาร์เร่เอร่อเลี้ยงจริงๆเนี่ยกบาร์ดิ้งกาลาจ้าอ๋อมีมีเดียปารมีมียาโกสิบูอาทิตย์ดาวมุเกเดพยาชินโครมียาจีเอบริตัมบาระตัมบาระนารุคอร์เดตับบินยูดานยาเอสาวปารมีมียาปีส่งเนตเวจ้ามาดักเรียดยาตงกุกสงนาบีนิมาตับบินยูดาชุนยานโลกุยาจูปัญไซโนมุเกบนั่นล่ะลุมยาวาจูลาบีนิกานีบิราซาบีดเมเซจัดยาวฮอร์ เลี้ยงงานนี่ต้องกาลอัตเวมาแต่เมื่อขณะนี้ยังเป็นชดองลีเราปีกันนี้ยังเป็นตัวโมนิกันนี้ยังเป็นง่ายอ่ะอันนี้ยังเจ็บอยู่มียาเปียหลาดเดทำมาเตียรีสุจิพิบอบีรอลากันไปโทรมาเตียรีที่ชี้จริงดีเปียที่ชี้จริงเช่นเดียวโบราคูโรไรหัวใจทารมุระอารมณ์ดีเว็บเช่นไปเออโบราฮอร์มุระเตียรอดีรามาตัวดันเตียรอสีไปเรวินิเตียรอสีไป อะไรตัวด้านในวินิจฉัยเราดีตั้งอารมณ์ยานี่เด็กว่าไล่นาจินตงดูลูน่าพิมาตั้งด้วยอารมณ์อัตเวปิสุบังเล็กกองตั้งด้วยเล็กกองเนี่ยธรรมะที่ยามยาพิจารณาดีอะไรอ่ะสวะโจธรรมะที่ยารีเนี่ยลีออนีโดไล่นาจินตงมุปิวดีมีดีลูน่าพิมาตระวามสูเอเบบีตั้งด้วยวุมีเบริกะกิ้งเวบีโรตั้งดีดูกะอันยิ่งด้านนี้บังชานากู ขันธ์สันหนึ่งสูตรจุดที่อากูยาชีขันธ์สันจะยามะมันบาเบ่ท่านอภิรมาภิรกาลุขอดะภิรกาจันซาอุสุอันยาบินพิวามิสุยเอริอภิรมาติยาหาพอยโนโลกาจิมาทัดนิกาภิระสุเรปัตตายาดิชิบาเรเพราะสวาบิสุเรอัตเวกอบปัตตายาดิชิบาเร สังกัลโลจิโลขอเรสิบเป็นสัญญาบาดายาดีสิบาร์เรการุเมรารุบาเบรารุขอเรบาดายาปองมีฮาสวาสิบาร์เอริสิสิเดมีบาดายาอาลงดีฮอริอบิรมาเนเบกานิลุทเวตวาเรสุตาเบบาดายามาเมสิบาร์สุรนารอโลกาจิมาสิเรบาดายาอาลงดีฮอริอบิรมาบาดายามาโกโนปิโซมิดาพิเดลุติโลสุโลจิมเชปาร์เร
ကိုယ်ကတည်းကမင်းညာရှင်နေအီလက်ထရောနစ်ခေါ်တဲ့ဖျက်စစ်ကနေပြီးတော့တစ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့ခွဲကျန်းစိတ်ဖြာစိတ်ဖြာလိုက်တာအက်တန်နျူတန်နျူထရွန်ပရိုတွန်ပေါ့ခွဲကျန်းစိတ်ဖြာလိုက်တာဒါဆိုခွဲကျန်းစိတ်ဖြာလို့မရပါဘူးဆိုတဲ့တရားစင်လေးဟာအမြဲတမ်းပြောင်းလဲပြောင်းလဲနေတယ်တဲ့ အလုံးဟာပြောင်းလဲနေတယ်လို့ပြောပြခဲ့ပြတယ်။ဒါကိုဘုန်းကြီးတို့ဗုဒ္ဓကလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း2600ရာလောက်တကွာဥပ္ပါဒဝရဓမီနောဘယ်တရားမဆိုဖြစ်လာရင်ပြရမယ်ဆိုတဲ့သီအိုရီကိုထုတ်ဆောင်ခဲ့ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်။အဲ့လိုကကနဆိုင်ကောလိုဂျီဆိုကြပါစို့ပုဂ္ဂိုလ်တူတရားမှာဖြစ်ပေါ်နေစေစိတ်ဝိညာဉ်အနောင်ခံမှာဖြစ်ပေါ်အုံးမလားဖြစ်ပေါ်မယ်ဆိုရင်မိသည့်
အဲ့ဒါဘယ်ကလာလဲအဘိဓမ္မာစိတ်တယမိုက်ဆိုတဲ့ကျမ်းထဲကစိတ်တယမိုက်ဆိုတဲ့ကန္တာထဲမှာပါတယ်မေခွန်းလေးတစ်ခုဘုရားအမင်းနဲ့အဖြစ်နဲ့ဖြေပြထားတာရှိပါတယ်ဒီမေခွန်းကိုကြားယုံတဲ့ခုခေတ်ပညာရှင်တွေအားလုံးကကောင်းနေကြလည်းပဲရမ်းသွားနိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီလိုလေးနဲ့တဲ့ဘာသာရတီဘယ်မှာရှိတယ်လဲဆိုရင်ဒီအဘိဓမ္မာဘာသာရမှာပဲရှိပါတယ်ဒါကြောင့်ယနေ
ကျန်းချီစာတဲ့မှာအုတ်နေရာဖြင့်ခုနှစ်အုတ်လောက်ရှိနေအကျေရုပ်ပတ်တရေစေကြမယ်ဆိုရင်တော့အများကြီးပေါ့အဲ့ဒီထဲဟာ၅လုံးသောအခရာ၅လုံးကိုပဲအနည်းငယ်ရှင်းပြပေးပါမယ်ဟေတုပစ္စယောဘယ်နှလုံးလဲ၅လုံးရှိပါတယ်ဒါဖြင့်အဲ့ဒီဟေတုဆိုတာဘာကိုဆိုလိုတာလဲဆိုရင် အကြောင်းမူလတတ္တိကိုခေါ်ဆိုတာကုသိုလ်နဲ့အကုသိုလ်ခွဲရင်အကုသိုလ်ဘက်ကလောဘအကြောင်းမူလဒေါသအကြောင်းမူလမောဟအကြောင်းမူလသုံးမျိုးကုသိုလ်ဘက်ကကြည့်ရင်အလောဘအကြောင်းမူလအဒေါသအကြောင်းမူလအမောဟအကြောင်းမူလသုံးမျိုးရှိပါတယ်ဘုန်းကြီးတို့စာစကားတွေပြောကြတယ်သာသနာဝင်စကားတွေပြောကြတယ်လောဘနဲ့သည်ပြိတ္တာပြီဒေါသနဲ့သည်ငရဲပြီ မောဟနဲ့သည်တိရိစ္ဆာန်ပြည်လို့ဒီလိုသုံးကြတယ်ဒါတကယ်တမ်းကျတော့သုတ်တံအနေအဖြင့်ကြည့်ရင်တော့အထိုက်လျောက်ဆိုလိုချက်ပြည့်စုံတယ်လို့မှန်ကန်တော်လည်းပဲအဘိဓမ္မာနေအဖြင့်ကြည့်ရင်မလုံလောက်တော့ဘူးတဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆရာတော်တို့ဘဝတန္တရာထဲမှာလည်နေရာဟာလောဘမူလဆိုတဲ့အကြောင်းတရားကြောင့်လည်နေကြတာ ဘဝနိကန်တိကတဏှာလို့ခေါ်တဲ့ဘဝဒီကိုခုံမင်မော်တဲ့လောဘတဏှာမရှိရင်လူဘုံရပါမလားနတ်ဘုံမြမဘုံဒီလည်းမရောက်နိုင်ဘူးငရဲသရိစံပြိတ္တအသူတကယ်လည်းမရောက်နိုင်ဘူးဒါမှမဟုတ်တတ္တဝါတွေဟာတန်ត្រာထဲမှာကျင်လည်နေရတာဟာဘယ်အကြောင်းတရားလဲလောဘဟေတုမူလာဒီသောအကြောင်းတရားဟုတ်ပြီနော်လောကကြီးမှာတယောက်နဲ့တယောက်အစဉ်မပြေဖြစ်ကြတယ် မိသားစုတစုနဲ့တစုရောက်ွက်တရားွက်နေတဲ့နိုင်ငံနဲ့တနိုင်ငံနောက်ဆုံးတရားနဲ့အတူတာစသည့်အပြင်ပေါ့အဲ့ဒီအကြောင်းတရားတွေဟာဘာကိုအကြောင်းပြုဖြစ်လာတာလဲဆိုရင်ဒေါသမူလဟေတုတိဟုသောအကြောင်းတရားကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတာဒါကြောင့်မလို့ဒီဒေါသတရားဟာလည်းပဲစัจ မောဟဓိသောအကြောင်းတရားနဲ့လောဘဓိသောအကြောင်းတရားသည်တတ္တဝါတွေတန္တရာထဲမှာကျင်လည်ရတဲ့အခြေခံမူလတရားနှစ်ပါးဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မောဟကတန္တရာထဲမှာကျင်လည်ခြင်းအဓိကအမှောင်ချုပ်တရားအယုတ်ကြီးပဲတဲ့ဒါကိုပရိသတ်သမုပ္ပါဒေသနာတော်မှာတန္တရာလည်ရလည်ကြောင်းတွေပြတဲ့အခါကျတော့အဝိဇ္ဇာပစ္စယမောဟဓိသောအကြောင်းတရားကြောင့်ဆိုပြီးတော့တန္တရာလည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အစကိုအဖြေဖော်
ဒီကိုအာလုံး30ဘုံကိုသိမ့်ချုံပြီးဖြစ်နေတဲ့တရားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဟေတုပစ္စယောဆိုတဲ့အခရာ၅လုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဒီအာကုသို့ဘက်ကကြီးလိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်စัจ java လာအနန္တကိုအာလုံးသိမ့်ချုံနေတဲ့ဒေသနာတော်ကြီးဖြစ်တယ်လို့သဘောပေါက်တော်မူကြပါဘုရားကြောင့်ငါစီရီပထိုးတွေဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲဆွန့်လွှတ်လူတန်းချင်းစီတီးဟူသောအာလောဘကြောင့်ဖြစ်တယ်သူကတိဘဝတွေမှာဘာကြော
အလောဘတိဟူသောကောင်းမြတ်သောကျင့်စဉ်တရားကြောင့်ခံစားကြရတယ်။ပြမပီတိုင်အောင်ငြင်းအေးနေခြင်းအကြောင်းတရားဟာပါလဲအာရောဒဆိုတဲ့မေတ္တာတရား။အချင်းချင်းနဲ့ငြင်းအေးခြင်းမေတ္တာဆိုတဲ့ဘုရားဝါဒကိုကျင့်သုံးရ။တဏ္ဍာငံနဲ့တဏ္ဍာငံတစ်ဖွဲ့နဲ့တစ်ဖွဲ့တောစုနဲ့တောစုငြင်းညာနေနေဆိုရင်တို့အကျိုးလိုလာတဲ့မေတ္တာကို ရှင်မေတ္တာကိုဖွင့်တဲ့အခါချစ်ချင်းမေတ္တာလို့ဒီသုံးနေပြီးကြတဲ့စာဆောင်နေထဲမှာလည်းမဟုတ်ဘူးအကျိုးလိုလာတဲ့မေတ္တာအကျိုးလိုလာတဲ့သဘောမှာမေတ္တာဖြစ်အဲ့ဒီမေတ္တာဓာတ်ကိုကျင့်သုံးမှဒေါသတွေခေါင်ပါပြီးတော့ငြိမ်းချမ်းရေးဆိုတဲ့လက်တွေ့အဘဝကိုခံစားရမယ်ပြီးစုပ်ပန်းငြိမ်းချမ်းမှုခံစားရမယ်တန္တရာမှာငြိမ်းချမ်းမှုကိုခံစားရမှာမှာအာမောဟဆိုတဲ့ပညာကတော့ဒီပညာမှမရှိရင
မလွန်မြောက်နိုင်ဘူးဒါကြောင့်မလို့လောကပညာလောကုတ္တရာပညာဤနှဖြာသည်တတ္တဝါတိုင်းတွင်အရေးကြီးဆုံးအချက်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ဘုရားဘုရားဟောဖော်ညွှန်ကြားတဲ့ဟေတုပစ္စည်းဟောမှာအာလောဘအာဒောသအာမောဟဆိုတဲ့ဒီတရား၃ပါးသည်တလောကလုံးကိုအကျုံးဝင်ပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဟေတုပစ္စည်းဟောဆိုတဲ့အက္ခရာ၅လုံးနဲ့စကြဝဠာအာလုံးကိုတင်းချုံနိုင်နေဆိုရင်ဘုရားဗျာဟောပေါ်ညင်ကြတဲ့အဘိဓမ္မာတရားတော်မြတ်ကြီးဟာတလောကလုံးကိုတင်းချုံပြီးသားဖြစ်တဲ့အလွန်တရာလေးနေတဲ့အဘိဓမ္မာကြမ်းချွေစာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘုန်းကြီးတို့ရွတ်တဲ့သာသနာအနေအချင်းကြည့်မယ်ဆိုရင်ဟိုနမောဘုရားသားလို့ရွတ်လိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်ကိုယ်ခြေတော်ကိုလာဆွတ်တဲ့ဘလူးဟာတခါတည်းစကြဝဠာရိုင်းနဲ့ပြေးဆောင်ပြီးတော့အဲ့ဒီကလေးဟာအသက်အန္တရာယ်ကကင်းဝေးတယ်ဆိုရင်ဟေတုပစ္စယစသည်အပြင်ရွတ်ဖတ်မယ်ဆိုရင်တိုင်းဒေသကြီးဝန်ကြီးချုပ်တို့လိုလတ်အပ်တဲ့မေတ္တာပြထန့်ထားတဲ့ဘေးရန်အန္တရာယ်ကင်းခြင်းဆိုတဲ့အကျိုးတရားတွေအမျိုးမသားသန္တနာကိုကိုယ်လည်းကျမ်းမှာစိတ်ချမ်းသာစွာဖြင့်စောင့်ရှောက်နိုင်ခြင်းအကျိုးတရားတွေပြိဿုဗန်သန္တရာနှစ်ပြားလောကကောင်းကျိုးဒုက္ခအဝဝနဲ့ပြည့်စုံခြင်းဆိုတဲ့အကျိုးတရားတွေဟာမောချမသွေဟောရီဗုဒ္ဓဘုရားဟောဖို့ညွှန်ကြားတဲ့အဘိဓမ္မာဒေသနာအစရှိသောဓမ္မတရားများကနေပြီးတော့စောင့်ရှောက်ပေးနိုင်ပါလိမ့်မယ်လို့ယုံကြည်ကြသည့်အားလျော်စွာဓမ္မအန္တရာယ်ကြုံတဲ့အခါမှာပထမဆုံးကွယ်မဲ့ပဋ္ဌာန်းတင်တနာတော်ကြီးမကွယ်ပရအောင်ယခုကစပြီးတော့ကြိုတင်တက်လန့်နှိုးဆော်တဲ့အနေအားဖြင့်ဘာဖြစ်လဲဒီပဋ္ဌာန်းတင်တနာတော်ကြံ့မြတ်ကြီးကိုရပ်ဖတ်ပူဇော်နာယူပြီးတော့သာသနာတော်များကြီးအချီးခံ၍တည်တတ်အောင်စောင့်ရှောက်နေကြခြင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်အလွန်တရာလေးနဲ့တဲ့အဘိဓမ္မာကြံ့မြတ်ဒီလည်းပဲဆရတဲ့ဘုတိုး၍တိုး၍ဇဘူရီတစ်ကြုံလုံးပြန့်နှံ့နိုင်ပါစေဆိုတဲ့ကြည်မာသောမေတ္တာတ္ထထားသည့်အာလျောစွာထိုမေတ္တာတ္ထရဲ့လျောညီစွာသံဃန္တနာဘဲကလည်းသံဃာတော်အရှင်မြတ်တို့ကမွန်မြတ်စွာတောင်းဝန်ကြည်ပင်စွာထမ်းဆောင်ကြသလိုဒကာရမပေါင်းသူတော်ကောင်းတွေကလည်းပဲဆွန်လေးကဒီတရားအခမ်းအနားလေးတက်ပြီးရောဒီလိုမလုပ်ကြဘဲနဲ့သံဃာတော်ရှင်မြတ်ဒီရောပတရစေတဲ့ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်အစရှိတဲ့ဓမ္မချမ်းသာများကိုရိုးရိုးသေးသေးလေးလေးစားစားနာယူမှတ်သားကြရင်နဲ့ပိစုပန်ကောင်းကျိုးသံဃာကောင်းကျိုးကိုတည်ဖို့ရွတ်ဆောင်နိုင်ကြပြီလျင်အဘေဘေသန္တရာဝမီပေးတွေလုံးဝကင်းဝေးရာဖြစ်တဲ့တန်တိဒုက္ခအငိမ့်တဲ့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာတိုင်အောင်မျက်မှောက်သိမြင်ခံစားနိုင်ကြတဲ့သူတော်စင်သူတော်ကောင်းတွေဖြစ်ကြပါစေလို့အာတိတပဋ္ဌနာပြုရင်းနဲ့ဩကရံဗြဟ္မာသူတံသာသနေသဗ္ဗရေတိတန္တသမကလျာဏသင်္ကပ္ပအနုမောရန္တုသာရောသာရောနှလုံးပျော်ပြောင်းသူတော်ကောင်းတို့ဩကရံယနေ့ယခုဗုဒ္ဓမြတ်စွာသာသနာတော်မြတ်ကြီးအရှိခံ၍ဒီရန်ပါစေခြင်းအကျိုးငါလကောင်းပိစုပန်သန္တနာနှစ်ပြားကောင်းကျိုးပွားတိုးသောကျိုးတရားကိုရရှိကာတန်တီဒုက္ခအငိမ့်ပန်အငိမ့်တနိဗ္ဗာန်တမ်းမြောက်ရောက်သည့်တန်အောင်ကောင်းကျိုးချမ်းသာအဖြာပြားနှင့်ပြည့်စုံပါစေခြင်းအကျိုးငါ၎င်းဆင်းရဲခြင်းပါပြုလို့အပ်သည့်ဤပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကျမ်းရှိစွာကိုရပ်ပါပူဇော်နာယူမှတ်သားခြင်းတည်းဟုသောဘွဲသဘာသည်အလွန်တရာကောင်းမြတ်လတ်စွာသောဘွဲသဘာလည်းဖြစ်တော်မူပါ၏ပရမတုတံမြတ်စွာဘုရားသခင်ဟောကြားတရားဓမ္မခံများကိုတဆင့်ငါနာဂမတ္တရာသည်ဖြစ်အမျက်ဆုံးဖြစ်သောတရားသံကိုနာဂမတ္တရာခြင်းမိပါပေသည်တကားသာသနေပရိယတိပฏิပတ္တိပฏิဝေဒာဟုပိုင်းခြားသမှတ်သုံးရသောသန္တနာတော်၌သောပရိတိတံဓမ္မမြတ်စီပောင်းဝင်ဤကိုရှင်ကြီးနှလုံးပိတိဖုံးရိပ်သောသုံးရာခြင်းတုသောကောင်းသောထောက်ရာတရားကိုလည်းရခဲ့ကြပါပြီတကားတသမတို့ကြောင့်ကလျာဏသင်္ကပ္ပကောင်းသောကျမ်းဟုတ်သောပြောမှန်သောလူရှိကြကုန်သောသင်္ကြောကောင်းပေါင်းတို့သည်အနုမောရန္တုယနေ့ယခုပူဇော်လူတန်းသောတိပွားများကြာနာရွတ်ဆောင်ချီးမြှောက်ခြင်းကြောင့်ရရှိရသောမြတ်သောကုသိုလ်ကံစေရနာတို့၏စံတတိအနုဘောတို့ကြောင့်သန္တရာဝဒုက္ခကံသင်ပြီးတန်ခြင်းအေယာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာမြတ်ကိုလင်းမြန်စွာမသွေမြတ်မောပြုနိုင်သောတောက်ပံကိုရပြီမိဟု၍ဇောဟရယမန္တိရိယသောမနတယရှင်၍
chuyên chín nà lông bì lì phong áo oan miao chi miao cha ba si gong ta ri ta du ta du ta du yaku ka si zen ya a shi chong dai si a ro paranda di sa won da shin myat ga yong ju ro pwin phaya phe ka da phe yut phat pu zo pi ro mu ba yan yu ti swa shaut tha a ba di phaya သာရဏရောနေ့2582ခုနှစ်ကစုံလပြီဗုဒ္ဓနေ့စနေနေ့နနေ့ချင်းကလသမယဝေရောင်းတိုင်းအစိုးရဘဝဉ္ကြီးချုပ်အမှုပြုတယ်ခုနှစ်နေ့တန်းစီပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ပြုလို့အားထုတ်ရတဲ့ရောင်းတိုင်းဒေသကြီးတန်လင်းမြို့နယ်ဘုရားကြီးဝါရှိယောသမိုင်းဝေဆန်တော်ချင်းကြိုက်ခေါ်စီရောမြပြားကြီးစရုဒ္ဓကြီးမြောက်စီရင်ချင်းမှပူဇော်အပ်သည့် အသမဆက်မှာပဏ္ဍိနာတော်ကျမ်းမြတ်ရုပ်ဖတ်ပူဇော်ပွဲဖွင့်ပွဲခန္ဓာစီစဉ်၌ဖရာသခင်ရောနေဖြင့်သုံးလောကထွက်တဲ့နတ်ဘိညုဖရာရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးအားရောရောင်းသောသောအတွင်းရှိမင်္ဂလာမန္တတွင်သို့ပြေဆောင်ွေပြုပါရန်ခြေတော်ဥက္ခရိုးသေးစွာဖြင့်ပန်းကြားလျှောက်ထားအပ်ပါသည်ဆရာတော်တန်ခါတော်ရှင်သူမြတ်တို့ဖရာ နီလာနီဇရန်ဒီဗိဒဗိဒဇရန်ဒီယောလောဟိဒလောဟိဒဇဘောဟောဒါဒါရန်ဒီယောပထနံနနရုဇပထံကြောသမသန္တသနုလုံပတိလုံအစုံအစံဗမတတသုံးသစင်ရမှုသောဖျားရှင်ကိုရောမြတ်၏ နီလာသံသောမုန်စိတ်တော်မြတ်ဝန်းတော်ကိုစိတ်ညူသောယထာနာမှာနီလာဂျာညူခွာညူယရနာညူကဲ့သို့စိတ်နေစွစွမြတ်တယ်လို့ဖြင့်ညူမောင်သောယောင်ကြီးတော်တို့သည်နေဇရန်တီနေထောင်လထောင်ပြမနာယောင်ယရနာနဗရယောင်တို့ကို ထေခေါငါလွမ်းမှုရေပြွပြွကျွေကျွေအောဘလျေအစံတကျေကွန်မြူရာမူကြလေကိုဤပိတာသသိင်းကြီးရှိလို့ရမလေပိတံမဟာလီကရှိစကားနေရှိသာရှိထင်းကြီးသည်လင်းပါပါဝင်းကုန်သောရန်ဒီယောဝါယဝင်းလျောက်ယောက်ကြီးတော်တတ်သူသည် နေဇရန်ဒီနေထောင်လထောင်ပြမနာယောင်ယရနာနဗရယောင်တို့ကိုထေကံကလွမ်းမှုရေဖြူဖြူကျွေကျွေအောဝယ်လျင်အစံတကျေကွန်မြူရာမူကြလေကိုဤလောဟိတအာရောလျာရောနှုတ်ခမ်းတော်နှင့်ခြေဘောရောလက်ဘောရောစသောကိုရောစိတ်စိတ်မှ လောဟိတခေါယနိစီကပလနိနိဂျာနိယလဗရမြစင်ရှိကုန်သောအဘာနိယဝင်းလျက်ရောင်ကြီးတော်တတ်သူသည်နိဇရန်ဒီနေအထောင်လထောင်ပြမနာယောင်ယရနာနုရယောင်တို့ကိုထေကောင်ကလွမ်းမှုရေဖြူဖြူကျွေကျွေအောပလီအစံတကျေကိုမြူတော်မူကြလေကို၏ ဩရဒဆုရသွားတော်မြတ်ပြုတော်စုံအနေလုံးဝေစီတော်ဓမ္မဩဒဒရံဒီယောစပဲကျေယုံစွန်ပန်းကုန်ဤဝေရုဘောဆိုင်စိမ္မကံယတူဝိုလေတော်ဘွေဖြူနေကြာပြပန်သွေးကဲ့သို့ဖြူဝေးစေကြသောယောင်ကြီးတော်တတ်သူသည်နေဇရန်ဒီနေအထောင်လထောင်ပြမနာယောင် ရတနာနဝရယောင်တို့ကိုထေကောင်ကလွမ်းမှုရေဖြူဖြူကျွေကျွေအောဘလျင်အစံတကျေကိုမြူတော်မူကြလေကိုဤဓမ္မဓမ္မသမင်စေတဘဘသန္တိဘဘသရံဧဝဆဗနရံတိယောထာတုမိဘဂဝါသီရိ ဓမ္မဓမ္မထေဇံမြတ်တော်တျှောက်မှာအောက်ခြေဝါတော်တခုထို့ထို့ကိုယ်တော်စိတ်စိတ်မှာမင်းစိတ်ဓာအစံခရံသွေးအယောင်မယံသွေးအယောင်တဝေဝေးတဲ့ပြောင်ပြောင်တပြောင်စင်းကဲ့သို့ထိန်ဝင်းညူမောင်းသောယောက်ျူတော်တို့သည်၎င်း
ပါပါသရဇာနာမိအယောင်လျက်စီအယောင်ယရနာမျိုးစုံယောင်ကြာမျိုးစုံယောင်ထိမ့်ပြဝင်လေကျေးရှေပြဆေယောင်ထွက်တဲ့ကဲ့သို့ယိုးယိုးရေရေပြူပြူပြေသောယောင်ကြီးတော်တို့ဒီလည်းကောင်ပါပါသန်ဒီနေထောင်လက်ထောင်ပြမနာယောင်ယရနာနဝရယောင်တို့က ထေကံကလွမ်းမိုးရွေပြွပြွကျွေကျွေအောဘယ်လျင်အစတကျေကွန်မြူရာမူကြလေကုန်ဤဤဟောဤသို့ရောက်ကြသောကုန်တော်သူကိုချီချူးဖွေဆိုခဲ့တည်းအတိုင်းစဗနာရံဒီယောညိုတပြဝါတလီအနီးတဲစုအဖြူတဲကြောင့်အမောင်းတချက် ပြေပြေငွားငွားချောက်ပါရောက်ဆိုင်အပြိုင်းပြိုင်ကိုဆုပ်ပဲရရှိတော်မူပြီထာသောဘဂဝါဘုရားသရဝုဇ္ဇနာမူ၍အာသူညုံယုံထိုဆုံးလေးဖြစ်တော်မူပြီထာသောသာထိုသောလောကညုဖူနိဗ္ဗာန်မူဖြစ်တော်မူသောရှင်တော်မြတ်ဗျာသည်မေပဋ္ဌာန်ပြည်စည်းဆက်သွဲ့သည့်ဖြင့်ဖွဲ့စည်းကလယုံနာတကို စွဲမသမုအကျွန်ုပ်တို့ဤတိရိစဘိကတိုင်ပမ်းမြိုင်တို့ညိုစိမ့်စုလွယ်နောက်ဥကောင်းတွေကိုတောင်းတို့ပေါ်၌သာဓုပဋ္ဌာညာသွားဆံကစားလျက်တဏ္ဍာကေဝတ်တော်မူလဲပါသုံးလောကကေရှောင်းရွှေဘုံကောင်းကိုရောမြတ်ကြီးဖျာ သာဓုစီစဉ်ရသီရိမင်္ဂလာကျောင်းတိုက်ဆရာတော်ကဝန်ကျင်ဒိတာရှိကြပါသောမြင့်အပ်မမြင့်အပ်ပုဂ္ဂိုလ်အရာရပ်ကိုဖိတ်ကြားအပ်သည့်ဒေဝနိမန္တနဂါထာတော်ကိုဖတ်ကြားပြီးတော်မူပါရန်ရိုသေစွာလျှောက်ထားအပ်ပါသည်ဖျာပဋ္ဌာန်းတရားရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပွဲ၌ပဋ္ဌာန်းတရားအနာကြားရန်အတွက်နတ်မြမာများအားဖိတ်ကြားတဲ့ဂါထာတော်များပါဖျာသူတို့လောဘတရဒာနီဝိမယောဘောတံပုပ္ပဝီအဘိဓမ္မာပေရိပါတိသာဓုမနောနုရင်ဇနီဘောစကြဝဠာအနန္တတွင်ဒီနေကိန်းအောင်ဩနဗ္ဗမအပေါင်းတို့ဒါနီဣဒာနီပဋ္ဌံဒေသနာရွတ်ဖတ်ရန်အချိန်ရောက်လာဤအခါ၌သူတုံးလပါတရောဘုဒ္ဓဘာတော်တုံးလဘောနှင့်ဂျုံသောကာလသာသနာအချိန်ခါကိုဂျုံလာတွေ့မှရာခေရာ၍အလွန်တရာရာခေလစွာသောဝိမယောခက်ခဲသဘောနှင့်နေသောနှင့်ဟုတ်သောမှန်သောရှင်ပင်ဟောမှတည်သောအရာလွန်စွာတိမ်မွေးပဂတိတဘောဆက်ရှင်တော်၍အောဝေလီကောင်းပေးထသောအဘိဓမ္မာပေရိတဘာဝကျုံချုံအလုံးစုံကိုဖုံဖုံခွဲထားဖိုင်းဖြတ်ချာဖြင့်ဖရာစီနောဟောမိန်ဘောတိဒေသနာတော်ဥက္ကအဘိဓမ္မာတရားတော်မြတ်ကိုဟောအခေယအချိန်အခါနှင့်လွန်စွာတူပြေအဘိဓမ္မာတရားစီကြီးသည်သမုပ္ပဝီဖြစ်ထွန်းပေါ်ပေါက်တော်မူလာခဲ့ပြီ။သာဓုမနောနှုတ်ရင်ဇနီသူတော်စင်စိတ်နှလုံးကိုယူကျုံနေချာတိုက်ရိုက်ဖြစ်စေနိုင်လေရှိထသောအဘိဓမ္မာပေရိအဘိဓမ္မာတရားစီကြီးသည်ဗာတိလူပြည်လောကလူဌာန၌ဓမ္မနှကောင်းတရားရောင်ဖြင့်ပြောင်းပြောင်းဝင်းဝင်ထွန်းလင်းတော့ပါ၍နေပါပြီတကားတထမစာရာဒေဝနန္ဒီမန္တိမသကရဝါမောရမနာအကိစ္ဆန္တုသူနန္ဒုဓမ္မမုဒ္ဓမံတထမစာရာဒေဝနန္သူရောစင်မြချင်းချံပွားသည့်တရားနှကောင်းမြိုက်လက်ဆောင်ကိုကျင့်ဆောင်နေစကျိုးကုန်ကြသည့်ဒေဝဒေဝနတ်မြမတို့အားတခါရဝါသူတော်ချင်းချင်းတရင်လွေလွေပေါင်းတင်လေဖြင့်မ
Mami adu meisi huye. Jibu say ye, yo de jin si jagung leye. Ni mandi ma bozim yaike dama wego. Let dwenshin byung dun alone pien. Don't sound like ba, say so swap yen. Mado sada gata ba leye. Peja ni manja wago e. Mora ma na dama meisi do de rego. Pay be go e quan city do. Be dishon so nilo wam yao jago di pye. Age sandu. Damasi ji down tai he are. Yai dini ja. She hung the mind when Sando Shin Jaiko Faya, Jimbian Ovo do. Desa de go, let her go, Pien. Tamu wella down, said Jawella ma. Sozwa cana la yau java gung lo. O dem man, though dan winnie ya be the gate. A diga gay chun talum yam ya be ta do. Dem man gambida gambida. A be the ma batan de the narum ya go. Do nan do. Lambazin daddy goes easy way. The ma di gong swam ye tone laye. I own the va say meduave. Tauna saijase gondari. Tadu, tadu, tadu. Season ya. Aung sa cha chong siya roga. Patan di dhanaro yupa buzo yan taitun nuzo lawa. Aung yosana kata rogo paja biro muba yan yudhi swa shakta badi piya. ตาลเลมยิเจติซองผิดတော်มุงดอสันโดยินใจเข้าเสยรอเมียจีสะทุฏะอเจเมี่ยวยังคงใดดีตาอิสุยะอภั่วมาจีบุญจิ้มปะอัตโตปะทันโยภะปูโซยันไตต้นนูโซลออมงกาถาบาพะยา Yantamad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 
Tridado. Nayam Buddhayana Tamuda Gosarang Tadaya Pinyaya Satam Panama Abho. Oparandi Tanamyaya Da Ikharo Tamaya Donabhau Ayato Nyau Uttura Gaudo. Yampatanang Ajinpatan Twinkhotiyaro Jigo. ตามมาตั้งแต่ตอนนวรายองเชียร์นักการนั่งช่วยเองเว้ยเมื่อถึงตอนยันเสกุฟีจิสุสงพิจารณาดอมุบิดาตัดทุตัดดีว่ามนุษย์ตานังคงรู้ตันดุมุยังบ่เวรหลังจดเด็ดตาหลังจดเด็ดตาแต่จะสิโนสินเดียวอี Tari-ra-do-shwe-tong-nong-li-om-nya-gu-ro-ma Pa-pa-yong-do-chao-dwe-pan-we-pan-yong-do-de Tam-an-ta-do-di-ta-we-chin-na-sa-ya-di-ta-se-mya-na-do-do We-na-i-sa-ri-sa-ga-wa-na-gang-at-ta-za-da-pi-li-ya-ong Sāndhāje shakū yu kūnyū tvacvāromukūnyī Nāyāmbūrēn nāyātākētā nāmā chīchū amīrūrē shivītātā Nyānātā mūtā gōsātā nyānātā gātā gōlēyāng pātā tāpēnyūtā shūnyātāyī Gōsātā gāmātā jāsāyālē phībītātā Dhampadhanang dhubhadhatvinkho avidhamadhyarogo Tadaya sasagavephyamedayayi paramyayaranakepamalayam Yangvashinlayadharadhafyalagam Pinyaya sadhamadhati chadaintiyam
Ati Pampu Nyay Mufia Lagong Panama Pivin Piata Yo Wajaba Gonzo Panama Ananda Naya Tamanda Koma Miapatango Lansa Sipia Chita Dafi Piamata Sunyu Taja Yui Bodhi Nyan Yitan Twala Aung Yopwa Tre Se Japa Kongzo Faya Tadu, Tadu, Tadu Sisi Ya Tangha Roshya Miya Miya Ne Beda Alunduga Patan Pisi Udita Bali Gu Tam Miya Dungkau Yusso Yui Leja Bandaga Tangha Roga Satin Puzo Yam Shibare Faya Dupya Bayi Shri Uzwa Yopwa Puzo Romu Me Tangha Roshya Miya Ga Dhammadana niya tattu jwayao niya yudhrindong biro mubayaan yudhi swa shakta abadhi phya. Siyaro tangaro shimya paune. Pahita alunduga hitu pisiyo aramana pisiyo asa chido. Nase li pisi patam pisiyo dita palirogu. Tambya intonggao yusu puzoro mujabazu phya. Hidu Pisayo, Aramana Pisayo, Adivari Pisayo, Anandara Pisayo, Tamanandara Pisayo, Tahazata Pisayo, Inya Inya Pisayo, Nitaya Pisayo, Upa Nitaya Pisayo, Purezata Pisayo, Pisazata Pisayo, Adivana Pisayo, Kama Pisayo, Vibhaga Pisayo, Ahara Pisayo, Indriya Pisayo, Sana Pisayo, Mata Pisayo, Tamayora Pisayo, Vibhyora Pisayo, Adi Pisayo, Nadi Pisayo, Vigara Pisayo, Avigara Pisayo, Adi. Hidu Pisayo, Aramana Pisayo, Adivari Pisayo, Anandara Pisayo, Tamanara Pisayo, Tahazata Pisayo, Inyaminya Pisayo, Nitriya Pisayo, Upanitriya Pisayo, Purizata Pisayo, Pizazata Pisayo, Adivana Pisayo, Kama Pisayo, Vibhara Pisayo, Ahara Pisayo, Iniya Pisayo, Sana Pisayo, Mekaka Pisayo, Tamayota Pisayo, Vipayota Pisayo, Adi Pisayo, Nati Pisayo, Vigata Pisayo, Avigata Pisayo, Adi, Hidu Pisayo, Aramana Pisayo, Adivari Pisayo, Anandara Pisayo, Tamanara Pisayo, Tahazata Pisayo, Inyaminya Pisayo, Nitiya Pisayo, Upanitiya Pisayo, Purisata Pisayo, Pisazata Pisayo, Adivana Pisayo, Kama Pisayo, Vipaka Pisayo, Ahara Pisayo, Indriya Pisayo, Sana Pisayo, Mata Pisayo, Tamayota Pisayo, Vipayota Pisayo, Adi Pisayo, Nati Pisayo, Vigata Pisayo, Avigata Pisayo, Adi, Tadu, Tadu, Tadu. Hedu Pisayoti Hedu, Hedu Tamyurgana Dhammana, Dhanamodana Nisarubana, Hedu Pisayana Pisayo, Aramana Pisayoti, Rubayarana Sago Vinyana Daduya, Dhanamyurgana Nisarubana, Aramana Pisayana Pisayo, Tadayarana Dhoda Vinyana Daduya, Dhanamyurgana Nisarubana, Aramana Pisayana Pisayo, Kanayarana gana vinyana daduya dandamyurgane sadamana aramana bisena biseyo
Rada yarana vasaiva vinyana dadu yadam tamyuraka nesa dhamana aramana bisena biseyo. Bodhava yarana gaya vinyana dadu yadam tamyuraka nesa dhamana aramana bisena biseyo. Rupa yarana dada yarana gana yarana rada yarana bodhava yarana mano dadu yadam tamyuraka nesa dhamana aramana bisena biseyo. Tavedama mano vinyana dadu yadam tamyuraka nesa dhamana aramana bisena biseyo. Yaya dhamma arabha yaya dhamma upesanti saita siriti ka dhamma titi dhamma titan titan dhamma na aramana bisena biseyo. Adipati biseyo di sana adipati sana tamyuraka nang dhamma na dantamodana nesa rupana adipati bisena biseyo. Viriya adipati viriya tamyuragana dhammana dantamodana nesa rupana adipati bisena biseyo. Saita adipati saita tamyuragana dhammana dantamodana nesa rupana adipati bisena biseyo. Vimanta adipati vimanta tamyuragana dhammana dantamodana nesa rupana adipati bisena biseyo. Yaya dhamma karonga dhava yaya dhamma upesanti saita siriti ka dhamma titi dhamma titan titan dhamma na adipati bisena biseyo. Sago vinyana dhatu dhantamyuraka sa dhamma mano dhatu ya dhantamyuraka nisa dhamma na anandara bisena biseyo. Mano dhatu dhantamyuraka sa dhamma mano vinyana dhatu ya dhantamyuraka nisa dhamma na anandara bisena biseyo. Tata vinyana dhatu dhantamyuraka sa dhamma mano dhatu ya dhantamyuraka nisa dhamma na anandara bisena biseyo. Mano dhatu dhantamyuraka sa dhamma mano dhatu ya dhantamyuraka nisa dhamma na anandara bisena biseyo. Kana vinyana dhatu dhantamyuraka sa dhamma mano dhatu ya dhantamyuraka nisa dhamma na anandara bisena biseyo. Mano dhatu dhantamyuraka sa dhamma mano vinyana dhatu ya dhantamyuraka nisa dhamma na anandara bisena biseyo. Seva vinyana dhatu dhantamyuraka sa dhamma mano dhatu ya dhantamyuraka nisa dhamma na anandara bisena biseyo. Mano dhatu dhantamyuraka sa dhamma mano vinyana dhatu ya dhantamyuraka nisa dhamma na anandara bisena biseyo. Kaya vinyana dhatu dhantamyuraka sa dhamma mano dhatu ya dhantamyuraka nisa dhamma na anandara bisena biseyo. Mano dhatu dhantamyuraka sa dhamma mano vinyana dhatu ya dhantamyuraka nisa dhamma na anandara bisena biseyo. Purima purima kudala dhamma bisimana kudala dhamma na anandara bisena biseyo. Purima purima kudala dhamma bisimana abhyagatana dhamma na anandara bisena biseyo. Purima purima kudala dhamma bisimana kudala dhamma na anandara bisena biseyo. Purima purima kudala dhamma bisimana abhyagatana dhamma na anandara bisena biseyo. Purima purima kudala dhamma bisimana akudala dhamma na anandara bisena biseyo. Purima purima akudala dhamma bisimana abhyagatana dhamma na anandara bisena biseyo. Purima purima abhyagata dhamma bisimana abhyagatana dhamma na anandara bisena biseyo. Purima purima abhyagata dhamma bisimana abhyagatana dhamma na anandara bisena biseyo.
Purima Purima Vyakata Dhamma Bhisimana Bhisimana Akudalana Dhammana Anandara Bhisina Bhisiyo Shidhan Yidhan Dhammana Anandara Yeji Dhamma Upisanti Saita Siddhika Dhamma Dede Dhamma Dedan Dedan Dhammana Anandara Bhisina Bhisiyo Taman and Rabizi or Desago, when Yana Dadu, Dan the Murugasa, Dama, Manota, do ya, Dan the Murugasa, Damana, the man and Rabizi, Nabizio, Manota, do Dan the Murugasa, Dama, Mano, when Yana Dadu, ya, Dan the Muruganesa, Damana, the man and Rabizi, Nabizio. Toda winyana dadu dan the Murugasa, the Mamano dadu ya dan the Muruganesa, the mana, the man and the Bizina Bizio. Mano dadu dan the Murugasa, the Mamano winyana dadu ya dan the Muruganesa, the mana, the man and the Bizina Bizio. Kana winyana dadu dan the Murugasa, the Mamano dadu ya dan the Muruganesa, the mana, the man and the Bizina Bizio. Mano dadu dan the Murugasa, the Mamano winyana dadu ya dan the Muruganesa, the mana, the man and the Bizina Bizio. Sewa winyana dadu dan the Murugasa, the Mamano dadu ya dan the Muruganesa, the man and the Bizina Bizio. Mano dadu dan the Murugasa, the Mamano winyana dadu ya dan the Muruganesa, the man and the Bizina Bizio. Kaya winyana dadu dan the Murugasa, the Mamano dadu ya dan the Muruganesa, the man and the Bizina Bizio. Mano dadu dan the Murugasa, the Mamano winyana dadu ya dan the Muruganesa, the man and the Bizina Bizio. Purima Purima Kudala Dhamma Bhisimana Bhisimana Kudalana Dhammana Dhammana Nara Bhisina Bhisiyo Purima Purima Kudala Dhamma Bhisimana Bhisimana Abhyakarana Dhammana Dhammana Nara Bhisina Bhisiyo Purima Purima Akudala Dhamma Bhisimana Bhisimana Akudalana Dhammana Dhammana Nara Bhisina Bhisiyo Purima Purima Akudala Dhamma Bhisimana Bhisimana Abhyakarana Dhammana Dhammana Nara Bhisina Bhisiyo Purima Purima Abhyakara Dhamma Bhisimana Bhisimana Abhyakarana Dhammana Dhammana Nara Bhisina Bhisiyo Purima Purima Vyakata Dhamma Bhisimana Bhisimana Vyakatana Dhammana Dhammana Nara Bhisina Bhisiyo Purima Purima Vyakata Dhamma Bhisimana Bhisimana Kudalana Dhammana Dhammana Nara Bhisina Bhisiyo Purima Purima Vyakata Dhamma Bhisimana Bhisimana Akudalana Dhammana Dhammana Nara Bhisina Bhisiyo Shida yeda damana damana nara ye ye dama obezandi seta siddhi ka dama de de dama de dan damana damana nara bizina biziyo tazada biziyo di sadara kana arubino inya minya tazada bizina biziyo Sadara Mahabuddha Inya Minyanta Sada Bhisina Bhisiyo Ogandikani Nama Rupa Inya Minyanta Sada Bhisina Bhisiyo Saita Siddhi Gadama Saita Siddhi Mokdhanana Rupananta Sada Bhisina Bhisiyo Mahabuddha Upada Rupananda Sada Bhisina Bhisiyo Rupino Dhamma Arupina Dhammana Kinsi Kalita Sada Bhisina Bhisiyo Kinsi Kalinata Sada Bhisina Bhisiyo Inya Minya Bhisiyo Di Sada Rokana Arupino Inya Minya Bhisina Bhisiyo
สัตตารมาวุฒายญะมิญญะปิเสนะปิเสยออกันเดกะเนนามรูปัญญะมิญญะปิเสนะปิเสยอเนติยาปิเสยอติสัตตารกะนะอะรูปิโนอิญญะมิญญะเนติยาปิเสนะปิเสย โอกันเดกะเนนามรูปัญญะปัญญะเนติยาปิเสนะปิเสยสัทธาสัตติกะธรรมสัทธาสมุทานานะรูปานะเนติยาปิเสนะปิเสยมหาพุทธาอุปาทรูปานะเนติยาปิเสนะปิเสยสกายรณะสกุวิญญาณะธาตุยาตันตัมโยตกะเนสาธรรมานะเนติยาปิเสนะปิเสย ตถาญาณตถาวิญญาณธาตุยาตันตัมโยตกะเนสาธรรมานะเนติยาปิเสนะปิเสยกานายรณะกานาวิญญาณธาตุยาตันตัมโยตกะเนสาธรรมานะเนติยาปิเสนะปิเสย กายายรณะกายวิญญาณธาตุยาตันตัมโยตกะเนสาธรรมานะเนติยาปิเสนะปิเสย อุปาณิทยาปิเสยติปุริมาปุริมากุตละธรรมปิสิมานังปิสิมานังกุตละนะธรรมานะเนติยาปิเสนะปิเสย ปุริมาปุริมาอกุศลธรรมปิสิมานังปิสิมานังอกุศลานังธัมมานังอุปาณิทยาปิเสนะปิเสยปุริมาปุริมาอกุศลธรรมปิสิมานังปิสิมานังกุศลานังธัมมานังกิเตนสิอุปาณิทยาปิเสนะปิเสยปุริมาปุริมาอกุศลธรรมปิสิมานังปิสิมานังอภยกตานังธัมมานังอุปาณิทยาปิเสนะปิเสย ปุริมาปุริมาอภยกตธรรมปิสิมานังปิสิมานังอภยกตานังธัมมานังอุปาณิทยาปิเสนะปิเสย ปุริสาระปิเสยติสกายรณะสกุวิญญาณธาตุยาตันตัมโยตกะเนสาธัมมานังปุริสาระปิเสนะปิเสย เสวายรณะเสวาวิญญาณธาตุยาตันตัมโยตกะเนสาธัมมานังปุริสาธาปิเสนะปิเสย ตถาญาณตถาวิญญาณธาตุยาตันตัมโยตกะเนสาธัมมานังปุริสาธาปิเสนะปิเสย ปุริวายรณะกายวิญญาณธาตุยาตันตัมโยตกะเนสาธัมมานังปุริสาธาปิเสนะปิเสย
Rubayana, Tarayana, Ganayana, Radayana, Buravayana, Manodaruya, and the Murugan is Adamana, Burizada, Bizena, Bizio. Yanubane, Diamano, Dadus, Amano, Yana, Dadus, Abu Dandi, Dan Rubamano, Daduya, Dan the Murana, Niza, Rubana. Dan the Murugan is Adamana, Burizada, Bizena, Bizio. Manawanyana daduya dan tamirgane zada mana kinsi gane buri zada bisi na bisiyo kinsi gane na buri zada bisi na bisiyo pisa zada bisiyo di pisa zada zira zirti gada ma buri zada ta imata kaya ta pisa zada bisiyo